na ndeni inde no yo mobo bara ibai to kurukisa machia DFW yo minto Vincent Tongi yo minto Tongi mai to boiri bua jeje bano ko kurukanga anko yane mbiole biamono murai biamono kenge ma bono nga ki DFW genderet DFW mbiere na bono roje to ikiro koro mo yabo mogaka Marialia mogaka ana Haikon mako nyete bia na inda abantu baito bachira so bonge despite the coronavirus lakini abantu baito bachira in large numbers thank God to Alpha Church to our the hand sanitizers so igonga abantu baito no nyane kiafya to abalenda bia na anda abantu baito bachira so bonge ko mogaka okwaeli kwae kwa mwelio mbuya kegima ege ntongere getware okwanara Walter Mwenga Foundation abantu abange barwe diaspora babeire bagodanga ngo ikabairani okoboko kimaitinga na kikwarorira mangana yagendete na kubwa mono na kiurage kwanere umurai ekente kemo ngangete ngotakana segeta abana ba minto mo especially abakoro in the diaspora nelinga it's time chinga kiabweneire abana ba minto bagendenka bali babwate liyanda baruo koboko either through participating muna bono through foundation yo mono minto Walter na mono ko bua Walter monyene bwerule ko ruwa service ya ego chia sabantu ba itutu masaba so kina kito bwende ko twara chimbwa chia wana wa minta bara bange abata twaro ko dioko na mono ko bua foundation ya Walter igento na arolide ase dala senjera mtandao na nonekero na lenge se ground na mona go kerete sana Nigeria nyoteli baga attend one of his function camera nkara nona abasae abangina abagaka na baga kerete ogosegeta gose inchira Walter Foundation egende kurwanira gose egende kusegeta gose kurwanira abana baito bagina baboraka ababwato abakonyo bolensake which is a good thing igone mirememi abakora bono ni manyetenga adore nyumba yobogambi yes nga kyoro chekere byombe bune biwe sokia na ndo bogambi borororo abantu nkobwatani bali nga kero keno monto ne chikura koligia kero kenda korega chabo uri musuku amangana ayo gosomora yoro ko igwale bobengo monto yo ongere competition goja umura yegente kama karo kimanyete nande ntagete ngotebire roiga ekero okororeka damne nyomba okuru ne yobora ibuna bono yo minto Walter toro chianko ya na boli chumba wasa uchiko boli bono yanko ya na boli obosene obugavana wasale bono manyanga endigita dinero bugambi mbuli gocha rais na kwa manyiro bagusi nto bwateke wa ekenene pigi gotwara PhD yani bring him down or bring her down so isenga nje chindigita ni chiga Walter gasiade jiko baraisi oi kaba mwake biranya bamotebi na bakomotebia bamotebi ndikira kinu kwa manyirenga igente kiyago gikorwa sakon nonya ne gold baute binge gold weketi wa somolero ya ruwa somolero majokoba gold majokoba gendekia so igonoro chenga tejiko baraisi igencherende no ko momenta chinkurungo akolire mireme ya Walter Foundation igo wa confirm ringa nero on the ground na mangana byale kigma yes that one I can confirm amanta baito tole diaspora encouragement kiko sensege to kyoko ba elinde na barabu kero ba kuruo bakonyi gose nchera ki ora basegete banyana ko ba kubwatana na baminto I think abantu baminto ba diaspora ndo na basabe you see abantu baminto ba diaspora abere abange babona ndali bonse abande mbali so quick go charge through the keyboard yani the keyboard warriors I keep on telling them onye mota ide mo change ekenyoro keligiri asemuruwete sei nalia genda ira nororo bugulye school ri kwasomete ya primary roro intebugati roof gosebeke rebrali ye fund because intuga iga maiko yasa na to konye tendo bwa to konyoro goito nkoligo rake na nese njo konyoro goito koligo rake na be konyalikana nga
intwe abantu tole maiko autoko lino na basani keto nyora basani tokore gintura nyora ase school kirito gwete ekine gente kamo ego yakabere nabogo chenchia ekanisa elio rwete kali ko aramanyanga obunya sae na barumbo takiritobo tuburwandere nandege tokende ya gatatu nabiko nyarekana turu okoba kwa oga igoli ya basani eko nagora to nyara ibweka oli ya basani ochenchi nonye ni community asorwete inagiye ko yechenji yugo mwana omutakana na roro mokonye muri no ne school fees yugo mwana na roro okolira matemu buya abayoli ba embenya areti support umwana yagende school eliyo yoko kwaye yugo ngwachenchirie community because remember education is the only curaisa unakwa no mega bomo gago to twaraga lero kilo muntu kwa kwana ngakyo mwa kwa go segeta masomo na kya segeta masomo na bange betu ndo jiti ko soma buye senge nchitoro de mechi alenge metaka lakini to amanyire ngabona masomo aya na aragere to ikiri no nyama iko iko go ikato segeta abantu baito bakora masomo na masomo abgendere ko bakorwanirwa se ebinyoro byeto byose byagusi kuya kegema ingana lia lyo mwali ase oyo tolieti no mategereri ingana lia na lyo mwali iko na go saba abantu baito ba diaspora tigato support na one radio ito ya AGL abagusi global radio ne radio ito to wetogeria no negere to tamangana itaikira abantu baito ale igi ko kora bwango yaba ikiria mangana ega muna bona mangana ya coronavirus ito abantu baito baya take very serious na ale abantu batanga kinga into of Africa ntora ba affected ose ntora ruara it's true our Africa more especially young people nto bugate immune eko era nto bugati underlining illness but remember ebintu bine kare biko abantu baito take caution na above all abantu baito ba diaspora iko na ko basabanga joto abantu abaya joto anchane to arobu anchane bolibole genuine na ande gokora what is the right thing and what is the right thing is to stand with your brother and your sister ekeroko and kororo kole genuine buna boniga I'm so proud for this community because ya chorete godena enyomba eusenka yo mwaka Maria Yongeli senge ncho mwaka no atumokerete gaiga now I'm proud to sing mwaka na cha gendenka atugutumune hero okuna kwarenge okuna kwe that's my parting shot but finally murai ntumna nchina ya batolega na intuti otoliye nchira na monoko gwa tusegete byombe byete binene bibere bibiro ororo bito konya ga community lakini nabiro bitiga bimanye eko era inchira teyo mojo lino monte cheki esinge njanyo limo gose kabere aso mwaka go sasa after myaka biro mondo bere myaka yonsi bitana kotana go nyoru lakini momoli na cheki singe njanyo letu na ande within the time anyo letu within a month or so waka de kwende cheki yae onyoro boko ngomwa ko molina cheki igobo at that point we're not being human. We also humanity prevails. No one energy code GNC, you get code all over. That's why I got said for death penalty. When you're about to petition, at least humanity also comes in. So, about I to be biombe to our humanity. Like in events, Muljo take a rubber 90 because in jam speaking, as a Malatagunyaro Kwana, and they go bara bangi. Ebara bangi onye molji ko tegera gwango ko to ko yege jerende na ande toro siege ndokende wono e ko ndo mantende binde bi korosi kwa na ande njeti ngo bano mo chairman ko na ruwa ba sembi boli manyete toro siege ndo ko lenda elinde ke manyanga ke for this group are left out abang na baito maraba ko tuma batara konyo abi jana bile ke bile magaiga ko ci wage sabu ngaki premium eteli ngoro mono abana bay boli bana ba ke bali abana mi to na ba ke bali ci ombe ginge je ko nya ya boli but remember it's not about the Ekium, it's about bringing the community together. And I believe we can do it. We can do it as one big family. May God bless you. Pia monomurai asoko ba mona intu nande to joto ko boli. Indeed abanta ba ko tayabang erege na yo gwana tanere abana ndang erege ne chete nene. Up next, orino nti haba ku Global Radio. Thank you.